Алтай аймааның Аршаннар аалындағы котельня чылығ кӱннер турчатханда чарым на кӱснең тоғынча. Че мында республика ӱлгӱлерінің сизіндірин чахсы пілчелер. Кӱн кинетін алыс парып, хатығ соохтар турыбызарына пірдее ікінҷілес чоғыл. Андағ хорғыстарға мында алындағы чылларда даа удаа урунҷаңнар. Пу аалда учреждениелер кӧп тее полбаза, иргіл парған тиріглер иң нандырығлығ туста одыл парҷаңнар. Пірееде насос сайбалҷаң, пірее туста чылығ пирҷең чоллар талал парҷаңнар. Піс чылығ пирчебіс и соох суғ пирчебіс школаға, олған садына, клуб, пістің СДК андар. И вот сельсоветтің зданиезі. Ну, пір айға пістің 100 артинаң тонна сых парча соохтарда. А чылығларда асхынах анда, 70-80 тонна пір айда. Аннаңар даа орындағ ӱлгӱлернің чурт хониның тоғысчылары хысхы соохтарына азындох тимнен саларға кӱстенчелер. Иң пастап олар чидер иде хара тас тарт салчалар, часхы чайғыда тіктіг тоғыстарын маңнаныстығ иртірібізерге кӱстенчелер. Ну, пір чылда, ниме, теплотрассалар кӧп алыстырғабыс. Почти 1 миллионға чағын ахча хорап парған. И пу ыс сыхчатхан турбаны алыстырғабыс, наа турба ит салғабыс анда. Ниме, 500 муң ахча сых парған. Вот 1 миллион чарым ахча пістің пу ирткен чайғыда тіктіг тоғыстарына сых парған. Ирткен чылларнаң тиңнестірзе, Аршаннар аал чӧбі амды ахчадаң хызылыс кӧрбинче. Аның чирінде ікі разрез тоғынчатханда, олардаң кірчеткен албын орындағы бюджетте сӱӱл халча. Мынаң пасха кӧс анапчатханнар пос оңдайлы полыс пирчелер. Андағ даа полза, аал чӧбіне хара тасты ахчаа садызып аларға килісче. Пӱӱнгі кӱнде аның турчатхан паазы 1 тонна 1300 салковайға тиңнелче.